Haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaꞈ shaˉ lehˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ha pa shiˉ 22 nyi, k'awˇ ha pa 2025 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui taˇ chi le lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, yaꞈ shawˉ k'aꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve le, mvuhˇ tawˍ tawˍ a laˇ k'aꞈ jaˇ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ a laˇ k'aꞈ jaˇ jaˇ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ la leh biˇ la chehˇ-oˬ lawˬ le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o k'aꞈ awˬ shiˍ lonˉ k'aꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e le yoˬ le. Hkaoˍ mvuh hkaoˍ hkaoˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'ai ve. Peuˬ k'o mvuhˇ tawˍ g'a htehˆ a laˇ k'o k'aꞈ, a shu yawˇ yehˬ k'aꞈ, yehˬ miˉ teˇ k'aꞈ hiˆ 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 k'ai ve awˬ paˇ fuiˉ gaˬ la-oˬ hk'e le k'oˆ ma. Mvuhˇ tawˍ k'aꞈ le, a shu htaˇ k'o naˆ ceh tawˆ tehˉ tehˉ k'ai ve law le ngaˬ hui ehˉ htaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi mvuhˇ tawˍ g'a tawˍ a laˇ k'o k'aꞈ, a nyi maˇ g'a heuˆ e la, heuˆ e lawꞈ lawꞈ k'oˆ leh, yehˬ miˉ a k'aꞈ yehˬ a k'aꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh, hk'e taw taw mvuhˇ tawˍ k'aꞈ awˬ paˇ dawꞈ jaˇ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ la-oˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ yanˇ peˬ k'ai pa k'ai jaˇ peuˬ le. Peuˬ leh, ngaˬ hui taˇ chi le ve lo yaꞈ nyi iˉ kaˆ uiˍ chehˇ ve le, iˉ kaˆ uiˍ chehˇ ve ehˉ k'aꞈ liꞈ maˇ g'a heˆ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ yehˬ te paˍ kanˉ te paˍ kanˉ te maˇ g'a-oˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi pa taw yaꞈ nyi awˬ pon le henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve yaꞈ nyi shu mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve le. Shiˉ teˇ ciˉ k'awˇ nyi, k'awˇ ha pa 10 nyi htaˇ shu bawˆ pehˍ piˇ muiˬ ve hpaˇ le, Chaˍriˍ hkaˆ k'oˆ muiˬ ve hpaˇ, aˉ nyi htaˇ yawˇ htaꞈ duˇ tuˬ ve pawehˇ, duˇ tuˬ peuˬ leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon lawˬ chiˇ mvuh pawehˇ te ve k'oˆ ma. Oˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon le, shu chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma k'ehˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn chaw le aˉ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o le, 8 naˍ riˍ k'o bon lawˬ tuˬ ve ceˇ yuˇ chaw, 8 naˍ riˍ aꞈ taˍ leh bon lawˬ tuˬ k'oˆ a ve, oˇ taˇ hkui 3 naˍ riˍ hk'e htaˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh ca huˉ la ve naˉ le. Hkawˇ htehˍ oˇ ca te la ve ceˇ, hkawˇ htehˍ oˇ ca te la ve chaw maˇ jaˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh, 8 naˍ riˍ k'o bon lawˬ ve htaꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hti paˉ 3 naˍ riˍ hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ leh ca huˉ nyi la ve le, ca huˉ law taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ suh kuiˬ lo bon lawˬ kuiˬ laˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, a laˬ hk'e shehˆ shehˆ g'aˇ hk'e ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, shehˆ shehˆ g'aˇ. Hk'e te k'o yawˇ awˬ to chaw bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ le. Peuˬ leh, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ maˍ ve chaw law k'oˆ ma, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve le. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh uiˍ la mvuh la jaˇ leh, biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ G'uiˬsha leuˆ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ haꞈ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve le, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ toˆ e te leh teˇ geh chehˇ ve, peuˬ k'o yaˇ hu la k'o yaˇ hu la k'o a hk'e le a hk'e le yaˇ yuˬ baˬ ve naˉ. Oˇ hk'e le te ve yawˇ ve a hkuiˆ yeˇ daꞈ jaˇ leh, daꞈ jaˇ leh mvuhˇmiˬ toˇ tehˆ jaˇ leh g'a ve hk'e le te leh yawˇ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ a leh, oˇ hk'e le tiˉ te k'ai htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'e leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e le te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ ve htaꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ma yawˇ chi le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai kuiˬ yawˇ ga kuiˬ teˇ kaˬ le le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn leh Yeˍsuˆ ve hteˇ ve cawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˍ piˇ ve law le. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ ve chi hpaˇ awˬ hk'e leh yawˇ awˬ to hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ haꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve law ma yawˇ, yawˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ haꞈ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw leh, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ haꞈ daꞈ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ leh hteˇ te maˍ piˇ ve pa taw, chi hpaˇ chaw beuꞈ leh yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve law le. Oˇ hk'e te leh yawˇ chaw a shaꞈ g'a taˇ ve naˉ ne le, a shu teˇ ciˉ ngaˬ pa maˍ k'ai ve hk'e yoˬ. Yawˇ a shaꞈ taˇ ve kaꞈ ciˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve le. Yawˇ sheh ve awˬ yanˇ 12 naˍ riˍ 23 miˬniꞈ htaˇ sheh ve, te k'o Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ hk'aw maˇ loꞈ e leh maˇ kuiˇ e k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la maˇ g'a ce le. Hk'e pa taw leh, yawˇ chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ le, hk'aˬ hk'e hpawˇ nyi k'aꞈ shu k'aꞈ haꞈ jaˇ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaˇ taˍ leh, paw leˍ sha hteˇ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ e leh taˇ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Shu mvuhˇmiˬ lonˉ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'e ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve, bon yehˬ teˇ pawˆ kaꞈ bon maˇ lawˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, bon yehˬ bon ca k'awꞈ la leh bon yehˬ hk'aw kaꞈ biˇ sheˆ peu eˬ ve, peuˬ k'o liꞈ hpu hawˉ kuiˬ le, caˇ liꞈ hk'e ve liꞈ dawˇ hawˉ kuiˬ kaꞈ hawˉ leh kaꞈ maˇ lawˬ-o ceˇ. Yawˇ sha laˇ leh kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ liꞈ hpu g'aw gaˇ laˇ ve, yawˇ teꞈ a htaˇ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ dawˇ pa la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'awꞈ la ve chaw chi ma ma cawˬ la-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ yawˇ caˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ suh ve htaꞈ pa taw leh chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e tawˇ shaˍ la le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ ceˇ, teˇ paˉ k'o awˬ hk'e leh liꞈ hpu aꞈ hpeuꞈ ceˇ, teˇ paˉ k'o awˬ hk'e leh taˍ deˇ nyi k'oˆ ve naˇ hkaoˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi, teˇ paˉ k'o liꞈ hpu aꞈ hpeuꞈ k'oˆ ve, teˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo biˇ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ nyi leh miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi k'o awˬ hk'e leh hk'a tawˍ lehˆ mawˬ daꞈ jaˇ ve naˇ le. Hk'a tawˍ lehˆ mawˬ e leh yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ chi a shaꞈ 31 hk'awꞈ-e ve Charlie Kirk chi yawˇ suh ve le. Yawˇ suh leh aˉ nyi htaˇ bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve te ve le. Shinˉ nyi htaˇ aˉ nyi htaˇ, a lo chaw laˬ maˇ ve hk'aˬ hk'e caw caw le k'o, hiˆ shehˆ shehˆ g'a hk'e laˬ ve ceˇ. Laˬ hk'e shehˆ shehˆ g'a hk'e laˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a sho dawˬ teˇ g'uiˬ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh paˍ mehˍ. Miˬguiˬ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ daꞈ ve, Yeˍsuˆ ceuˬ ve awˬ lawn le, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve ceˇ. Hiˉ naˍ liꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve oˇ k'awˇ taˍ k'ai ve, k'ai te chaw yaˇ maˇ oˬ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'uiˬ k'a laˬ ve le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ သမ္မတ Donald Trump k'oˆ mvuh ve kaꞈ le, yawˇ chehˇ kuiˬ te leh caꞈ poˍ lonˉ ci la leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ leh, oˇ chaw chi ma ma te leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'uiˬ paw sha ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la leh aˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ leh meuˇ ve nawˇ htaˆ mvuh le, k'awꞈ dawˇ nawˇ, k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa la ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ peuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Ponˬ laˬ taˇ htaˇ k'o laꞈ sheh chiˇ taˆ leh na maˇ shaˉ ka te maˇ puiˉ, maˇ chiˇ mvuh puiˉ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ha lehˬ luˇ yaꞈ awˬ moˍ aꞈ ceh caˉ daꞈ ve k'oˆ leh maˇ te ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ le, Haˍleˍluˇyaˍ te leh chiˇ mvuh ve na maˇ shaˉ ka te leh, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma shiˍ htaꞈ juˆ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, maˇ te leh chehˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve ceuˬ, nawˇ htaˆ mvuh k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa la ve, k'awꞈ nawˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hiˆ nawˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hiˆ nawˬ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve le, yaꞈ taw ve chi hk'e le shu, chi hk'e le Laˇ huˍ hk'oˆ lo te leh kaꞈ maˇ te jaw jaw ve kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha juˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi te puiˉ la ve le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ saˍ laꞈ ma maˇ heˆ le. Caˇ liꞈ hiˆ awˬ leh bawehˆ g'a ve aˬ ma ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu juˆ laˇ leh chehˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Laˇ huˍ hk'oˆ lo taˆ la leh bon maˍ keu leh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a shiˍ daꞈ ve, g'a meuˆ daꞈ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ci laˇ ve le, yawˇ ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ ve chaw, ngaˬ ha lehˬ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ pa ve awˬ lawn htaꞈ le maˇ k'oˆ puiˉ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ k'o lehˬ le, dawˇ a nyi-oˬ le. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ lawn htaꞈ teˇ geh chehˇ laˬ ve hk'e mvuh hk'e shi, ngaˬ iˉ pa aˬ ma ve ceuˬ puiˉ ve, aˬ ma ve dawˇ cawˇ ve, aˬ ma ve caˇ gaˇ puiˉ ve htaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve awˬ pa, mvuhˇ naw ma ve awˬ pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha aˬ ma ve a loˍ cawˇ ve le, aˬ ma ve dawˇ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ law k'o lehˬ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ lehˬ le, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ ca paˍ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ te tawˆ a ve awˬ ceuˬ Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve te tawˆ a ve le, Laˇ huˍ hteh duˇ daꞈ jaˇ meh, tawˇ veuꞈ a k'o daꞈ jaˇ meh, nyi sha jaˇ meh k'oˆ leh cawˬ nyaˍ ve le. Teˇ hpaˍ sha pehˍ meuˇ te tawˆ paˍ k'o sha pehˍ meuˇ cawˬ nyaˍ ve le. Yehˬ te puiˉ paˍ k'o ngaˬ yehˬ te a ve daꞈ jaˇ meh k'oˆ leh cawˬ nyaˍ ve, shu te gaˇ lawꞈ lawꞈ te cawˬ nyaˍ ve naˉ. Hk'e te k'o yaꞈ nyi neˬ maˇ hui Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw, ngaˬ ve Yeˍsuˆ chi hk'e caw caw daꞈ ve mehˍ, hk'e caw caw ga laˇ puiˉ ve mehˍ le k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ nyaˍ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve le. Cawˬ nyaˍ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ nyaˍ cawˇ ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ cheuˬ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cawˬ nyaˍ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Chaˍriˍ hkaˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ le, Kaˇlaˇ hpu paˍ ehˉ chi lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh leuˆ yuˬ piˇ leh, nawˬ liꞈ taˇ henˇ loˬ, bawehˆ taˇ yuˬ chehˇ-oˆ, bawehˆ awˬ kawˉ liꞈ taˇ taˆ chehˇ-oˆ loˬ, haˉ laˬ-oˬ, ngaˬ chi ve kanˉ htaꞈ nawˬ te k'oˆ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh yawˇ na yuˬ leh le, yaˇ nehˬ yaˇ nu Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˬ chehˇ ve lawˬ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ chaw yawˇ htaꞈ a shaꞈ 31 hk'awꞈ ceh taˆ aꞈ piˇ ve pa taw leh, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Kawˆ liꞈ k'awꞈ henˇ chehˇ k'o, yawˇ awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chaw hk'e leh yawˇ htaꞈ 18 hk'awꞈ htaˇ k'a kuˬ leh chi hk'e te leh maˍ ciˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yawˇ ve pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le, chaw chi maˇ maˇ laˬ ve naˉ, jawˇmawˇ sheh kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ hk'e ve teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ leh kuˬ hpawnˬ kaꞈ hk'e caw caw maˇ maˇ ce k'oˆ ma. Chi teˇ pawˆ chaw yawˇ sheh k'awꞈ nyi nyi le, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ g'a mawˬ ngaˬ k'aꞈ chehˇ taˇ. Chaw chi maˇ maˇ laˬ leh le, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ co-e awˬ bon daꞈ jaˇ le, ngaˬ hui chaw awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e ကျေးဇူးတော်ကာလ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ nyi maˇ mehˆ shiˍ hk'oˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ ma miˬguiˬ chehˇ leh hk'e te bon hkawˇ maˍ chehˇ kaꞈ nu, Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve kaꞈ, hk'aˬ chehˇ ve kaꞈ mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve teˇ hpawˇ lo shawˍ k'o, ကျေးဇူးတော် hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'o maˇ k'awꞈ yehˇ puiˉ k'o kaꞈ, luˬ ve soˆ ve le, maˇ daꞈ ve kaꞈ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ sheˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ te leh g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Aˍdanˍ Iˉvaꞈ k'o leuˆ yuˬ ve yaꞈ e ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkaꞈ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ leuˆ yuˬ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Aˍdanˍ Iˉvaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkeuꞈ caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve le. Yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ chiˇ hpu laˇ leh k'awꞈ chiˇ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ moꞈ naˇ hoꞈ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ maˇ loˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ le. Awˬ bon jaˇ le, chiˇ mvuh maˇ peuˬ le. Hk'e te leh, naˍ baꞈ teˇ shehˆ maˬ cawˬ ve le. Yawˇ chi teˇ pawˆ yawˇ sheh kuiˬ lo henˇ yuˬ kuiˬ awˬ pon shehˆ maˬ cawˬ ve ceˇ, shehˆ maˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ taˉ htaˇ le ngaˬ hui ve jawˇmawˇ luˉ le, သမ္မတ Donald Trump leh Elon Musk k'oˆ ve chi hpaˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chi yawˇ shaˉ hoꞈ oˇ ve yawˇ tuˆ hk'e ve te tawˆ paˍ le. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chi nyiˇ g'aˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ teˇ naꞈ htaˇ awˬ cawˇ daꞈ ve, mehˇ maˇ keu sheˍ htaˇ k'o cawˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ leh mehˇ keu g'aˇ peuˬ g'a leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ chi yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ paˉ kaꞈ sha hteˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ sha hteˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ sha hteˇ luˉ yoˬ. Oˇ hk'e te htaꞈ pa yawˇ nyiˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ e leh, laiˉ awˬ hk'oˆ te leh teˇ pawˆ deˇ daꞈ mawˬ k'oˆ ma le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ chi oˇ te deˇ daꞈ a hk'awꞈ nawˉ chi tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ e leh, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ-o ve law yawˇ nyiˇ g'aˇ chi le. Awˬ chawˇ maˇ te daꞈ-o ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Chaˍriˍ hkaˆ chi chi hpaˇ ehˉ sheˍ piˇ a leh, Elon Musk kaꞈ chi hpaˇ haꞈ ve, သမ္မတ Donald Trump kaꞈ chi hpaˇ haꞈ ve, yawˇ nyiˇ g'aˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ ehˉ chi sheˍ kuiˬ, chi hpaˇ sheˍ kuiˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ laˬ leh le, teˇ geh mui a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Taˍ deˇ awˬ hk'aw teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ e ve awˬ hk'aˆ mawˬ ve naˉ ne le. Chi teˇ pawˆ yawˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi chaw uiˍ lonˉ jawˇmawˇ lonˉ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Peuˬ leh naˍ baꞈ nyiˇ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ chi သမ္မတ Donald Trump chi aˬ ma ve tawˇ yaw le k'oˆ k'o le, Peˍtruˆ k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma ma awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve laꞈ shawnˍ lonˉ teˇ maˬ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, Chaˍriˍ hkaˆ chi Yeˍsuˆ paˇ lo yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve, yawˇ a shaꞈ peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ a shaꞈ sehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a mehˍ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hteˇ ehˍ cawˇ ehˍ tawˇ ehˍ te leh maˍ piˇ taˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve le. Chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh le chi oˇ ve Saˍhteˇluˆ chi, Eˍloˉmaꞈ Saˍhteˇluˆ chi kaꞈ le, yawˇ ve yaˇ paˍ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi htaꞈ teˇ co k'oˆ-e cuˇ yiˍ ca ve peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ tiˉ taˍ g'awˬ yuˬ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve yaˇ nyi chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ ca ve awˬ leh hk'a gaˬ Saˍhteˇluˆ chi teˇ g'aˇ taˍ g'awˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh huˉ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ suh peuˬ ve htawˇ kaꞈ le, yawˇ ve awˬ meh maˇ suh leh le, yawˇ ve awˬ meh maˇ suh leh, hk'a dehꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh yawˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ leh meuˇ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Chaˍriˍhkaˆ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma aˉ nyi htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ suh kuiˬ lo chaw chi ma ma ve awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'a ve, jawˇmawˇ chehˇ a ve, taˍ maˍ daˆ k'aꞈ chehˇ a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ tawˇ yaw ci ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve tawˇ yaw le k'oˆ k'o le, yawˇ chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ yaꞈ leh tawˇ yaw ve yaꞈ shawˉ ngaˬ yawˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ leh le, ngaˬ teˇ k'o kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma chaw chaw yawˇ ve kaˇ laˇ hkawˇ htaꞈ te leh ma hkawˇ k'awꞈ te tawˆ laˇ pa taw ngaˬ shiˍ ve le. Oˇ hk'e te leh yawˇ yaw ve tawˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ Chaˍriˍhkaˆ htaꞈ bawˆ pehˍ paˍ chi htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Ceˇ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, le oˇ hk'e te pehˇ leh chaw yaˇ chi a k'o leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ tu la leh laꞈ sheh hpoˆ hta piˇ ve yawˇ aꞈ. Maˇ oˬ ve chaw yaˇ chaw dawˇ law ve yawˇ miˇ ma lehˬ, yawˇ miˇ ma kaꞈ le hpu shi mawˇ jeˬ k'aꞈ peh jaˇ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve, cuˇ yiˍ k'aꞈ cawˬ ve k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ k'o le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ dawˆ pehˍ paˍ chaꞈ lehˬ, awˬ teꞈ teꞈ te leh tiˇ pehˍ piˇ, awˬ shaˍ teˇ g'uiˬ k'aꞈ shawˆ piˇ, mehˆ shiˍ k'ehˉ tawˆ piˇ, aˬ ma te piˇ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ nyi dawˇ mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ la yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ laˇ ve awˬ hk'e leh le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ paˍ bawˆ pehˍ paˍ chi htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ceˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu aꞈ tiˉ caˆ ve mehˍ yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ jaˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaiꞈ pehˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ sheh a veuˬ te ve htaˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ 100 yaꞈ hk'aˬ nuˇ pfuhˇ a ve le. Oˇ teˇ hkui htaˇ yawˇ chaw G'uiˬsha maˇ heˆ-oˬ. Chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ 100 pa se pfuhˇ a ve pa taw leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la veuˬ te htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve le. Chi pa taw leh yawˇ chaw oˇ teˇ hk'aˇ htaˇ, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chaw bon chi hk'e le te lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa-oˬ k'oˆ ve chaw yawˇ ve aˉ yaˇ k'ehˆ teh taˉ ve, Awˬ pa hpehꞈ ve aˉ yaˇ k'ehˆ teh taˉ ve htaꞈ le, yawˇ chaw yaˇ 100 pa se hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh chi hkui neˬ maˇ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve te maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh le, yawˇ awˬ miˇ ma chi kaꞈ yonˍ hehnˇ jaˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e taw taw hpu shi cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ paˍ k'aꞈ yuˬ g'a-oˬ ve le. Chi hk'e taw taw ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh le, yawˇ ve pawehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ, ngaˬ awˬ to kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve le. Oˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Chaˍriˍhkaˆ awˬ mvuhˇ ma chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ nyi hk'aˬ hk'e caw caw sheˉ lai tuˬ cawˬ leh, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ chi G'uiˬsha k'aꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve, awˬ miˇ ma k'aꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve, awˬ miˇ ma k'aꞈ le teˇ nyi teˇ nyi, yaˇ meh htaꞈ ngaˬ nawˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, teˇ nyi le le k'oˆ laˇ tuˬ yaꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e taw taw awˬ miˇ ma haꞈ puiˉ ve, awˬ yaˇ haꞈ puiˉ ve, hk'aˬ hk'e taw taw sheˉ lai tuˬ cawˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Cuˇ yiˍ k'aꞈ cawˬ ve, biˇ lawꞈ ve, te k'o chaw yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'e taw taw maˍ to puiˉ ve, hk'e taw taw biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ le, tiˇ pehˍ paˍ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ taiˍ te leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ kaˬ lo, awˬ yaˇ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ daꞈ taˍ ve chaw cawˬ law k'o le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ le. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to tiˉ tehꞈ k'o le, venˇbaˆ taˍ leh tawˇ a yaw daꞈ daꞈ mehˆ k'awꞈ nyi naˉ te g'a ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ leh yawˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ le. Ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve, co ha ve mehˆ shiˍ te leh nyi piˇ a ve teˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ chaw ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ aꞈ kaꞈ chaw g'uˇ chaw g'uˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve, oˇ nyi awˬ ha hpu g'a leh paˍ shiˍ-oˬ, g'uˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ kaꞈ, venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Ha k'aˉ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha hpu chehˇ a laˇ k'o le, awˬ ha hpu chehˇ a paˍ chaw teˇ g'aꞈ tawˇ yaw daꞈ a nyi le. Venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ maˇ cawˬ. Ha k'aˉ leh bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Cherry hkaˆ ve awˬ miˇ ma kaꞈ nyi le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ lu diˬ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, awˬ hpawˇ mawˇ aꞈ kaꞈ hk'e caw caw bawˆ pehˍ piˇ kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ ce. Maˇ te leh k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ kaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te ba laˇ ve le. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ hk'e awˬ tehˬ leh ceˇ, ngaˬ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ ceˇ, ngaˬ hpawˇ mawˇ Cherry hkaˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ ve nyi ma shiˍ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve le. Hk'e taw taw haꞈ lu diˬ ve Hkriꞈ yaˇ le, hk'e taw taw paw sha leh hk'e taw taw biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e caw caw venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui paw sha ve ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve, shu ve laꞈ naw meuˇ hkui heh kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e taw taw ve kaꞈ nyi ma uiˍ a shaˍ laˇ, venˇbaˆ taˍ a shaˍ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ heˆ. Biˇ lawꞈ ve chaw maˇ heˆ heˆ ve chaw cawˬ hk'e taw taw nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ lawˬ, maˇ loˍ, nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ a nyi lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ le, laꞈ sheh caˉ daꞈ le, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ le k'oˆ e sheˍ te leh a shaꞈ teꞈ daꞈ le. Peuˬ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'aꞈ cawˬ ve Saˍteˍhpanˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi le, Saˍteˍhpanˍ yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve teˇ co e htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ mawˬ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh le, haˉ pui te leh yawˇ htaꞈ baˬ pehˍ piˇ ve le. Haˉ pui te leh baˬ pehˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ pui baˬ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Sawˉluꞈ k'oˆ ve k'aꞈ chehˇ ve yawˇ k'aꞈ awˬ ceuˬ huˉ nyi a ve le. Yawˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ beuꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ ve le, Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ ve law, Yeˍsuˆ yaˇ, Yeˍsuˆ yaˇ le, Yeˍsuˆ awˬ lawn tiˉ maˍ ve Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ leh nyi bawˬ jaˇ ve teˇ hkui. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ le, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ca ciˍ yaꞈ e tuˬ awˬ pon, lehꞈ maꞈ ca yuˬ e tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai chehˇ ve. Dawˇ a nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ co e kaꞈ lehꞈ maꞈ lehꞈ maꞈ te gaˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. A hpawehˇ choˆ ve lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ k'o, bon maˍ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ Sawˉluꞈ le. Sawˉluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh lehꞈ maꞈ ca yuˬ e ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Cawˇ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve dawˇ a nyi le. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ maˇ gu hehˇ ve le. Chi teˇ hkui hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ lehꞈ maꞈ lehꞈ maꞈ te gaˇ puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ lonˉ ve lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ k'o, bon taˇ maˍ ci taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ leh tawˍ cheˆ gaˇ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ nyi Sawˉluꞈ chi kaꞈ Taˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon lehꞈ maꞈ ca yuˬ e tuˬ yawˇ k'ai chehˇ ve. K'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ cawˬ haˉ mvuhˇ naw ma te leh awˬ g'euˆ hti piˇ leh, Sawˉluꞈ chaw iˉ mvuhˇ hk'oˆ te leh k'oˆ ce leh paˍ boˆ sheˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ k'oˆ leh kuˬ piˇ a ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi yawˇ ciˍ yaꞈ chehˇ ve a shu htaꞈ ciˍ yaꞈ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yaꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ moˍ aꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu chehˇ ve, loˍ vaˇ chehˇ ve Sawˉluꞈ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ ce. Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ ciˍ yaꞈ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ lawn hpehꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw htaꞈ tawˍ chehˇ ve le. Lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ k'o bon taˇ maˍ ciˇ k'oˆ leh tawˍ chehˇ ve chi lehˬ, Sawˉluꞈ ve awˬ htaiˍ ceh tiˉ shawˍ law mehˍ le. Sawˉluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ ciˍ yaꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ ce. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ maˍ chehˇ ve chi htaꞈ tawˍ chehˇ ve chaw yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ tawˍ chehˇ ve hk'e hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ le, yaꞈ nyi hk'aˬ mawˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ awˬ yanˇ leh laˇ yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, taˇ tiˇ yaˇ kaꞈ baˬ siˆ hpehꞈ la la yoˬ ceˇ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ maꞈ lonˉ kuiˉ la yoˬ ceˇ. Yuˇ hui shehˆ pawˆ teˇ pawˆ maꞈ lonˉ kuiˉ la yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ tawˇ yaw ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬ maˇ hui ve Liꞈ hpu hkawˇ yaw k'o, awˬ leh meuˇ beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ. Peuˬ aˉ k'o, Aˍmeˍgiˍdoˍ siˆ pawehˇ k'oˆ ve ceuˬ ve, Aˍmeˍgiˍdoˍ maꞈ bawˆ daꞈ pawehˇ, oˇ ve htehˇ awˬ leh meuˇ leh tuˬ ve oˇ hk'e le ve aꞈ uˉ tiˍ chehˇ-oˬ ve chi teˇ hkui. Hk'e te k'o, Uˉfaˍlaˆ g'uiˬ po, Uˉfaˍlaˆ g'uiˬ po k'oˆ ve kaꞈ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ leh meuˇ maꞈ bawˆ daꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ shiˍ sheˆ leh, iˉ mvuhˇ paˇ kaˇ na naꞈ taˆ la tuˬ k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ teh ve, Yoˇhanˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve, Yeˍsuˆ hpeuꞈ maˍ ve, Yoˇhanˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ bvuhꞈ taˉ ve, oˇ ve cawˬ hk'e leh yaꞈ nyi Uˉfaˍlaˆ g'uiˬ po lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh ca bawˆ daꞈ e tuˬ ve, yaꞈ nyi Uˉfaˍlaˆ g'uiˬ po kaꞈ fiˍ k'ai-oˬ k'oˆ leh, hkaoˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hk'a biˇ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw kaꞈ mehˆ shiˍ hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ peuˬ le. Uˉfaˍlaˆ g'uiˬ po kaꞈ fiˍ-oˬ. Hk'e te k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ maꞈ lonˉ kuiˉ la yoˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Hk'e te k'o, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e, awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ taˍ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve aꞈ k'o, maˇ cawˇ k'oˆ leh yuˬ baˬ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ caweh te leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve aꞈ maˍ chehˇ ve k'o, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, oˇ meuˇ hpaˍ yaꞈ paˉ-oˬ na, Yeˍsuˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Maˍriˆ teˇ g'uiˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ k'o Maˍriˆ te ve ceˇ, tawˆ la ve ceˇ bon yehˬ, ca hpoˆ nyi ve ceˇ le. Te k'o, oˇ paˇ k'o Yeˍsuˆ hehꞈ paˍ ma ceˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh yaˇ miˇ k'ehꞈ, Yeˍsuˆ hehꞈ paˍ ma k'oˆ leh tawˆ la ve, oˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ meh k'oˆ leh chaw moˍ lonˉ yuˇ-ehˍ ca hpoˆ nyi ve. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ, biˇ la chehˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo biˇ la chehˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ yonˍ yaꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'o nyi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, yawˬ hawˉ paˍ yawˬ hawˉ ma teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ-oˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve aꞈ k'o tawˍ baˬ leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le tiˉ te k'ai chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ piˍ co ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ yehˇ chehˇ ve yuˇ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yuˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yuˇ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ ca chiˇ hk'awꞈ la k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yonˍ ve chaw maˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve aꞈ piˇ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ g'a taˆ-e. Yuˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ taˉ leh, tuꞈ ve hkaꞈ ve shiˍ hk'awꞈ htaꞈ yuˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu aꞈ ca biˇ la ve ca hawꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ aꞈ tiˉ pehˍ piˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ daꞈ chehˇ ve venˇbaˆ cawˬ, Nawˬ hpawˇ maˆ tiˇ pehˍ laˇ leh laˇ, nawˬ miˇ maˆ tiˇ pehˍ laˇ leh laˇ le. Chi hk'e taw taw awˬ htaiˍ maˇ heˆ sheˍ. Ceˇ liˇ cawˇ lawehˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ chi htaˇ ngaˬ hui bon maˍ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh 22 nyi yaꞈ nyi aꞈ taˍ ve le. 22 nyi, 23 nyi, 24 nyi, 23 nyi htaꞈ yuˇ chaw behˬ heh ma htaꞈ uˉ tcuh a leh a sheˍ tiˆ te a ve le. G'uiˬsha chaw hk'e leh, chi teˇ yanˇ chi teˇ yanˇ meuˆ mehˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ le, yuˇ chaw behˬ heh ma htaꞈ uˉ tcuh a leh a sheˍ tiˆ te leh, G'uiˬsha chaw yawˇ mvuhˇ naw ma lo awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te maˍ piˇ a laˇ k'o, behˬ heh ma meuˆ paˍ chaw hk'a dehꞈ shaˉ tiꞈ te a leh, nyiˇ a leh, behˬ heh ma meuˆ hk'a laˇ k'o lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ shiˍ nyi shiˍ haˉ pawehˇ te k'ai leh, behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te leh, aˉ po k'o bon yehˬ lo yuˇ hu chehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui yaꞈ shehˆ chaw htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ liꞈ aꞈ taˍ leh, bon yehˬ hk'aw loꞈ e leh, ca tuˬ maˇ ca ca e te leh, iˉ kaˆ ceh dawˬ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon a sheˍ tiˆ gu hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui yaꞈ shehˆ hk'aˆ lo awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ e gaˇ k'o le, a shu yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ ve a loˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh le, Yeˍsuˆ pa jiˆ loꞈ e leh liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, nawˇ htaˆ mvuhˇ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ shehˆ chaw, hoꞈ hehˉ chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ moˍ le, ngaˬ pa ve awˬ moˍ hk'a peu-eˬ le, nyi ma puˇ ve chaw, te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ shehˆ shehˆ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon gu hehˉ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Pa teˇ geh ca paˇ la gaˇ k'o, paˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ moˍ ngaˬ awˬ moˍ maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ geh ha leh k'a chehˇ leh, teˇ nyi yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo yawˇ geh teˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ lawn htawˇ kaꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Yaꞈ nyi laˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.